Ӏеламчу нехан дешнаш ду хӀорш: كل باك فسيبكى، كل ناع فسينعى، ليس غير الله يبقى. ХӀоранна а йоьлхуш волчунна тӀе цхьаъ воьлхур ву, хӀоранна а кхайкхар деш волу хьенех а, хьенех а кхелхина бохуш, цунна тӀе а цхьамма кхайкхар дийр ду-кх, иза а кхелхина аьлла. АллахӀ воцург цхьа а хӀума дуьсур дац. Хьан Ӏожалла хьуна тӀаьхьа ю хьуна, хьан каш хьуна хьалха ду хьуна, кечам де оцу денна. Адамаш хӀора дийнахь къинош деш ду. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ХӀора Адам тӀаьхьенах верг гӀалат волуш ву, къа деш ву, амма гӀоле верг дохко велла тоба деш верг ву. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. Тоба дар хедар ма дац, малх бузера хьалабаллалц. Яъни,